Keshki awqat tayın boldı. Awa, awa, házir baraman. Asxanada kóp nárse joq edi. Qolımnan kelgenin qıldım. Ómir qızıq. Men androidlar sebep jumısımdı joǵalttım. Keyin maǵan náletiy úyine qarap turatuǵın adam kerek bolsa, ne isleymen? Sırtqa shıǵıp náletiy android jallayman. Qanday kúlkili. Álbette, androidlar júdá náletiy dárejede ájayıp ǵo. Olar hesh qashan qáte qılmaydı, hesh qashan sharshamaydı, hesh qashan qapa bolmaydı. Olardıń jetikligi meniń náletiy turmısımdı buzıp tasladı. Nege qarap atsań? Seniń náletiy mashqalań nede? Ármanıńdaǵı ómir emes, ya? Bálkim sen bunı ańsat dep oylarsań. Múmkin sen bul náletiy taslandıqta jasap atırǵanımızǵa meni ayıplı dep oylarsań. Anań taslap ketkeni meniń ayıbım ba? Sen náshebentlikti taslawıń kerek, Todd. Bazıda sen meni rastan qorqıtasań, Todd. Náletiy háyel bir awız da sóylemey taslap ketti. Náletiy aqmaq meni taslap, qanday da bir buxgalter menen ketip qaldı. Baba, yaq. Hámmesine sen náletiy ayıplısań. Artıńa qayt. Berman kel. Tez berman kel. Ah! Sen sol jerde qal. Qıymıldawǵa da urınba. Bolmasa seni aldınǵıdan da better uraman. Qıymıldama. Alisti qorǵa. Todd penen sóylesip kór. Haywan bir awız úndemey ketip qaldı. Men baxıtlı bolıwım múmkin edi. Meniń shańaraǵım bolıwı múmkin edi, biraq yaq! Ol hesh qashan meniń sezim tuyǵılarıma párwa qılmaǵan. Men onı baxıtlı etiw ushın qolımnan kelgen hámme nárseni qıldım, biraq oǵan jeterli bolmadı. Qáne, bul jerge kel, shoq bala. Yaq, papa, yaq, urma, iltimas. Yaq, papa, yaq, iltimas, meni urma, iltimas, urma. Toqta, papa, toqta. Bul seniń óziń ushın jaqsı, Alis. Boldı, jeter. Onı tınısh qoy. Nemele qılatsań ózi? Quraldı qoy hám bul jerden joq bol. Bul buyrıq! Yaq, men seni onı tınısh qoyıwıńdı qáleymen. Qáleyseń ba? Ne deyjaqsań? Qáleymen degeniń ne? Ne qılajaqsań? Meni atajaqsań ba, sonday ma? Adamdı atajaq boldıń ba? Kórinisinen sende mashqala bar. Menińshe, bunı dúzetiwimiz kerek. Abayla, Kara! Berman kel, mal. Toqta, papa, oǵan zıyan jetkizbe. Onı tınısh qoy. Men seniń iyemmen, aytqanımdı qılasań. Qayırlı kesh, Karl, qaytqanıńız benen. Bul sońǵı 25 jıl ishinde qatnasqan eń zerigerli zıyapat edi. Hár dayım sonday jerge barǵanımda ózimnen sorayman: bul jerde ne pále qılıp atpan ózi? Men kokteyl zıyapatların jaman kóremen. Hám ol jerde shataqlanıp júretuǵınlardıń hámmesinen. Xosh, bul jumısıńızǵa qayıl qalatuǵın adamlardıń siz benen ushırasıwı ushın imkaniyat. Hesh kim kórkem ónerge áhmiyet bermeydi. Olardı qızıqtıratuǵın nárse tek ǵana bunnan qansha pul tabıw. Qáne kel, ishimlik ishemiz. Bul hámme shawqım meni shólletip jiberdi. Hár dayımǵıday skotchtı taza ahwalda ishesiz ba? Álbette. Yaqshı, biraq bilesiz, doktor ne zat deytinin. Awa, meyli, ol barıp ólsin. Men ózim dárini tańlawǵa jetkilikli dárejede úlkenmen. Skotch quyıp ber. Studiyada shıraqtı janıp qaldırdıń ba? Yaq, men onday qılmadım. Miliciyaǵa qońıraw qıl. Detroyt policiyası, ayrıqsha jaǵdayıńız nede? Bul Karl Manfredtiń androidi, 8941 Lafayette Avenyu. Biz házir ǵana úyge qayttıq hám shıraqlar janıp turǵanın kórdik. Patrul mashinası jolǵa shıqtı. Kel, barıp tekserip kóremiz. Markus, yaq, men sen menen birge baraman. Leo. O, qarań kim kelipti, papamnıń plastik oyınshıǵı. Leo. Ne bolıp atır? Siz maǵan járdem bermeńiz, men ózime járdem berip atırman. Bul nárse ushın geypara adamlardıń qanshama pul tóleytini aqılǵa sıymaydı. Olarǵa tiyme! Bilesiz be, olardıń hámmesi erte me, kesh pe, báribir meniki boladı. Bunı meniń miyrasım ushın dáslepki tólem dep esaplań. Markus, onı bul jerden alıp ket, usı jerden shıǵarıp tasla! Leonı ketiwge májbúrlew. Markus, onı bul jerden shıǵarıp tasla. Esli bol, bul seni hesh jaqqa alıp barmaydı. Sen maǵan ket dep aytsań bolǵanı. Ne boldı, áke? Men sizge jetkilikli emespen be? Mına qurǵır nársege uqsap jetilisken emes pe? Boldı, házir joǵal, qáne qozǵal. Onıń qanday ózgesheligi bar, ya? Men bilmeytuǵın nesi bar? Onı tınısh qoy. Qáne, ne bar ekenin kóreyik. Markus, ózińdi qorǵama, esittiń be? Ózińdi qorǵama, hesh nárse isleme. Qáne, ur meni, neni kútip tursań? Sen ózińdi erkek dep sanap atsań ba? Ózińdi sonday tut. Ah, toqta! Ne boldı, qorqıp atsań ba? Bul ádalatlı emes. Toqta, Leo, toqta! Qattı qorqtıń ba? Ur meni, haywan! Men ózim qarar qabıl qılıwım kerek. A, awa, esimnen shıqtı. Sen haqıyqıy adam emesseń. Sen lánetiy plastik bólekshesiseń. Maǵan qulaq sal. Leo, onı tınısh qoy. Men seni joq qılaman, keyin ákem hám men qalamız. Men seni mayda-mayda qılıp taslayman hám oǵan hesh kim itibar bermeydi. Leo. Ya Allahım. Leo. Meniń kishkene balam. Karl, men. Olar seni joq qıladı, Markus. Sen ketiwiń kerek. Bul jerden ket. Karl, yaq. Iltimas, men sizdi taslap kete almayman. Iltimas, men sizdi taslap kete almayman. Joq bol! Házir! Ket! Markus! Qıymıldama! Nege onı óltirdiń? Qolıńa pıshaqtı almastan burın ne boldı? Joqarıda qansha waqıt boldıń? Nege hesh bolmasa qashıwǵa urınbadıń? Bir nárse de, iyttiń balası. Qurıp ketsin, men kettim. Biz waqtımızdı qur sarplap atırmız. Bir mashinanı soraw qılaman dep, onnan hesh nárse shıqpay atır. Hár dayım onı biraz qattılaw basım astına alıp kóriw múmkin. Aqır-aqıbet, ol adam emes. Androidlar awırıw sezbeydi. Siz onı buzıp qoyasız. Bul bolsa onı sóyletpeydi. Deviantlar da stressli ahwallarda ózin-ózi joq qılıwı múmkin. Yaqshı, aqıllı. Onda ne qılıwımız kerek? Men onı sorawǵa tutıwım múmkin. Joǵaltatın nemiz bar? Dawam et, gumandar, endi seniki. Programmalıq turaqsızlıq belgileri, ózin-ózi joq etiw itimalı. Qurıǵan qan. DNK analizi Ortiz Karlostiki. Beysbol tayaqshası menen jetkerilgen ekinshi dárejeli jaraqat. Kúyiw izleri. 16 ay dawamında sigaret sebep qayta-qayta kúydirilgen. HK 400 modeli. Úy qorıqshısı. Tán alıw ushın optimal stress dárejesine jetkiz. Men seniń programmańda turaqsızlıqtı anıqladım. Bul jaǵımsız tuyǵını qozǵaltıwı múmkin. Adamlardaǵı qorqıwǵa uqsap. Meniń atım Konor. Seniki ne? Seniń atıń kim? Esit. Bilemen, sen kóp nárseni bastan keshirgenseń. Biraq ne bolǵanın túsiniwim ushın maǵan járdem beriwiń kerek. Esit. Men sen táreptemen. Men saǵan járdem beriwdi qáleymen. Biraq sen meniń menen sóylespeseń, men hesh nárse qıla almayman. Eger sóylespeseń, yadıńdı tekseriwge májbúr bolaman. Yaq. Yaq, iltimas, onday qılma. Ne? Olar maǵan ne qıladı? Olar meni joq qıladı, sonday ma? Yaq. Menimshe, olar seni túsiniwdi qáleydi. Olar iyeń seni sókkenin biledi. Bul seniń ayıbıń emes edi. Nege olarǵa meni tawǵanıńdı ayttıń? Nege meni sol jerde qaldıra bermediń? Báribir olar seni tawar edi. Men tek shaqqan boldım. Eger seni birinshi bolıp olar tapqanda, kórgen jerinde atıp taslar edi. Men óliwdi qálemeymen. Onda meniń menen sóyles. Men. Qolımnan kelmeydi. Jandasıwdı tańla. Sen maǵan basqa imkan qaldırmadıń. Beri kel, boqtıń bilegi. Saǵan kózime tik qarawdı úyretemen. Men onıń yadına kirdim. Ne bolǵanın bilemen. Integraciya bólmesinen shıq. Ne bále bolıp atır? Ol ózin joq qılıp atır. Toqtat bunı, náletiy. Men toqtata almay atpan. Boldı, jeter. Házir dárriw toqtatıwım kerek. Abayla! Ya, táwbe.